Sýnidæmi 24.1 að nefna alkana. Við ætlum að byrja á því að finna lengstu kolefniskeðjuna, finna rót nafnsins. En hún er hér, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Við erum búin að númera keðjuna og nú skulum við skoða hliðarhópana. Við erum með hliðarhóp hér og við erum með hliðarhóp hér. Og þessi hérna hliðarhópur, hann er á kolefnisatómi númer 3, þannig að þetta er rétt númerað hjá okkur, annars myndum við bara snúa þessu við. Þetta er metilhópur og við erum sömu leiðis með annan metilhóp hér og því getum við sagt metilhópanir, þeir eru á kolefnisatómi númer 3 og númer 4, þannig að 3,4 og af því að við erum með tvo metilhópa, þá segjum við dimetil, rótin er 7, þannig að það er heptan, 3,4 dimetil heptan. Og ef við kíkjum á næsta dæmi, þá skulum við sömuleiðis finna lengstu keðjuna, 1, 2, 3, 4 og 5. Hér erum við með metilhóp sömuleiðis hérna og það skiptir ekki máli. Við erum með á kolefni númer 2, hvora áttina sem við förum. Við erum sömuleiðis með 2 metilhópa, þannig að við gerum 2,4 kolefni númer 2 og númer 4. Sömuleiðis dimetil, rótin er 5, þannig að það er pentan. Og þá er það komið.